Kethanji pu alam abang pulo. Harlongbi pen Velongbi latum jirkle kle. Velongbi pen Harlongbi latum jirkle kle, angbong kachithi, bongchin bongkrok latum kachithi. Ape abang pudunlo, nangmu le pilem nang, athe labangso abong abangke nanglongsi nanglevekji pu. Lasi pini puson abangke dak Harlongbi ahem ason abanglo, achikle abang ladak, achikle along ladak kopilo, piso nanghangpo. Nanglong nangleji aphrang pen pu kang-etlo. Lasi ningve abangke dak achikle ahem, Harlongbi ahem, abong bongchin nanglepo, bongkrok nanglepo. Labangso bongchin bongkrok lake Karbi atum kopulo, kechengsi alam abanglo la, ako ahut Harlongbi pen Velongbi atum kapinchong kapinthi tekang asap aphonglo la. Mo Karbi aso Karbak aso ke, mo pirthe kangtang, mo mindar kangtang ta, jo abongchin pen nangji, bongkrok pen nangji, horme pen nangji, horthai pen nangji, barta pen nangji, bohot pen nangji. Lason pensi ako ahut ha pirthe mindar katha-i vok lang ahut, pirthe mindar kangduk vok lang ahut, Harlongbi pen Velongbi latum abang pinchong pinthi tekanglo. Lasi non pu non benta, ili Karbi aso tangte, ili Karbak aso tangte, kehang punon, keplu punon, lapen ke chesir punon, arnam punon, don chiklo rap chiklo punon, lapen ke ong chingtung nihu chingtung punon, lapen ke ong chingtung ahut ke, nihu chingtung ahut ke, horhak nangji, hortibuk nangji, horme nangji, horthai nangji, bongchin nangji, bongkrok nangji ta, halabangso ahut arni pensi bi kangkoklo. Lasi pini arni anta labangso pinchong laso pinthi tekang asap non kangthumji, non kangthumpo. Ladak nohum asar dolo, nodang asar dolo. Kanghong atum nohum asar, nodang asar atum do. Lapen ke kevangji atum abang ta nohum asar, nodang asar so do. Lapen ke ong kethe kani he, sujon pu kethe, latum ta dopo. Lapen ke ako dothulang, sar lar khetri montri. Lapen ke riso ejang aklim aphan, hemepi jangrepi. Lapen ke do-an atum ta ladak chetong pe chetong sar ta pini ladak panive lason son abang ke hangpo pupo si ladak nim rukom pinchong pinthipo, chihutpo chiputpo, lapen ke chethanpo chimumpo chipipo chipiyerpo, lapen ke chiteng nangji ke chikhang nangji kehang bom ahut. Lahai lo itum Karbi Honghari aso keklem abang ke. Lasi mo ha adap abang dolang, ladak keplang asap, kephi asap, bong keplang tangho, elu keplang tangho, thap keplang tangho, hak keplang tangho, senam keplang tangho. Lapen ke abeng keplang tangho, abeng keplang puta ha dolang. Lasi la ningve abang ke abeng keplang pen, bong keplang dopo, thap keplang dopo, thap mane lake aseng lo, lapen ke amarthu lake lu keplang lo, lapen ke hak keplang dopo, lapen ke senam keplang ta doji, an lapen ke labangso angbong kachehang dopo, kachepet kacheso dopo. Ha kejut alam abang ke, to pini ningve abang ke, nangtum kepadon longpo, padap longpo pu a-ong aphan hodipo, koson hukum hura pi ma pipe ma pu abang. Lasi arong a-ong abang ta arjappo, pupo latum aphan hutpo putpo, nangtum pini ningve abang ke, nangtum abang ke jo, nangpangri lo, nangpangdon lo, nangtum abang ke ok isi vi isi po pu, jakong pipo, horang pipo. Mena badak puson abang ke akpo, dothuli po ladak, bithi lusok, kubi lusok pen, jarpi do-an, jarpu do-an. Jong he lahai, riso pen, ejang pen, latum abang churapet, junapet, ajir kachekak, adat kachekak, lo ajir, han ajir, lapen ke jo, kubi ajir, bithi avir ajir, lapen ke biran ajir, jangthu ajir, labangso itum abang kechoklo pu abang, ladak dopo riso, dopet, ejang dopet, kejun pen, kengser pu pen, phangkri pen, phangtan pen, hajar halak pen, latum abang ladak dopo, ansi a-ong abang ke, jo tali vano tarkong non dopo. Tali vano te, tarkong vano te, puhu nang vano, gunda nang vano dopo. An ka ta kubi lusok, bithi lusok, chulinpo, junlinpo. Lasi a-ong abang hukum pipo, hura pipo. Pini pen ke nangtum ke ok isi vi isi lo, tarlim isivet ingni unlo, tarkong isivet ingni lo, phu isivet nangtum ke ichu phu unlo. Jakong po lasi dim pasi, klong pasi, pusi laphan pulo. La-anchot non nangli kethanji, kardom.